Hey guys, welcome to the Chocolate and Vanilla vlog. I'm Vanilla, but before I go any further, don't forget to like, subscribe, share, leave us a comment, and turn on that notification button so you can get notifications when we post future videos. I am so excited about tonight's video. My husband and Chocolate's husband are gonna teach us how to make a toy from their childhood. I'm very excited that I've never built a toy from scratch like this, but I am going to do my best to see how that works. Let's see how it goes. Stay tuned. I believe in love. I believe in unity. I believe in friendship. I believe in you and me. No matter what the color of your skin may be, I believe in us. I believe in us. I believe in us. Alright. So yuh already know, wi a mek a trailer truck. Trailer truck. Trailer truck. Over here dem seh tractor trailer. Tractor trailer. Yeah. Yeah. It's a trailer truck. Yeah. AKA box truck. Alright, wi a go mek it now. Okay. I hope you're a good instructor. Yeah, well. Hopefully mi memory can serve mi right. I mean, it's been a long time. Hopefully can run when time yuh done with it. Right. That too. Yeah, because mi waan run it down the hallway. Yo, mi know seh back in the days when mi a likkle boy, I used to run. So. Yeah. So why difference? Yuh see if I still have the skills. All right. Yeah, man. A long time still wi nuh mek it, yuh know, but, yuh know, wi try. So wi have a box. Yeah, two box. Normally, when I seh Juicy Full. Funny. And now dem seh it's Minute Maid. Yeah. Yeah. I wanna use shorter box so wi join dem, but wi haffi just like a short box for use. So wi haffi mek do with what wi have now. All right, all right. Where are wheels? Mi curious to mek yuh toy. Remember, yeah, wi see, sometimes wi see bottle stopper, yuh know, bottle cap dem. Dem come off a soda bottle. Yeah. Bottle stopper. Yeah, bottle stopper wi call dem. Yeah, but no. Mi know bottle stopper. Tell mi about bottle stopper. But now wi a use dem likkle plastic cork yah from the water bottle dem. Yeah. Wi a go use dem two big cork yah too. Yeah, and this now, this now be axle, right? Weh wheel a go run pon. Normally wi woulda cut down yuh bamboo. Yeah. And cut down yuh coconut tree, bone, shave off it. Line up yuh work, yeah. Well, wi have to improvise. But now wi haffi go with kebab stick. Yeah. Yeah. I just seh go. Well, a bamboo. It's a bamboo. Oh, it's a bamboo, yeah. Bamboo screws. Yeah. And the next thing wi have a string, yuh done know, so wi have That one first thing I like, a twine. Yeah. The twine wi use fly the baby kite. Okay. Yeah, dem deh wi a use. Yuh see what I'm saying? Fi what? Fi pull it. Fi pull it. Oh. Yeah, tie am pon it and just can drag it back again. Okay. Okay. All right, all right, see this now? Wi use this, but normally wi woulda use razor blade. Oh. Yeah, man. Blade itself. Razor blade itself. Go shop and buy a razor. Yeah. Oh. Mi know the likkle razor blade. Gillette razor blade. Gillette razor blade. The likkle middle part. With the likkle middle part. Yeah. Yeah, man. Yeah, so sometimes wi used to use that. Yeah, man, sometimes I mek box and cut off yuh hand, man. Cut off yuh finger, man, yeah. Well, it good that yuh a use a box cutter. Mi a use a box cutter. Me too. Cut off mi finger. That's why wi get a box cutter, 'cause wi nuh want to hurt yuhself. All right. So what? All right. So unu just a give wi instruction. New experience fi yuh, yuh know, trust mi, yuh know. Yeah, I'm ready. Yuh nuh have to worry yuhself, yuh know, 'cause yuh have a good instructor. Yuh see what I'm saying? Okay, I hope so. Good instructor there. All right. Ready fi deal with it. All right. All right, what we need fi do? All right, so here now. Wi a go mek it tractor head. You see what I'm saying? Okay, come. So, two things we can do. All right, what are we gonna do? All right, so here wi a go do now. Box cutter. Wi a go mek it long front tractor dem. Yeah. You see what I'm saying? Open out the box. So here wi a go do. Open out the box? Yeah, wi want yuh cut off. Open it how? You gotta cut it come round so. Oh, so I have to open it like this. You see what I'm saying? Okay. So what yuh a go do, yuh a go fold this under. And yuh a go tek out that. Just tell me one step at a time because mi confused already. Okay. What we next part? All right, so mi need to cut this. Totally complete. Cut it come cross. Try cut in a straight line. Push it, push it, push it, push it down in there. Take off the cork off. Push it down in there first. Hold on, hold on. Pull the cork in. Yeah, push it down in there. Push it down. Yeah, and then bring it across now. Now what I gotta do? It kinda tall fi and come down. Yeah. Right down. So we cut off that piece, yeah, to make it short. Stop about that middle. Why can't I just cut it without opening it like that? Yeah, man, right place. Alright. Stop right there. And do right exactly there. Same thing. Yeah. Keep it straight. Yeah, keep it straight and stop right in the middle. Yeah, about there? Yeah. Alright. Okay. So we here now. Do this, yes, the same way. Okay. Front part. How much more? All the way to the edge? Yeah. You're going good. Push it down in the first and then you move it. Chuck your body now. And come down the same. Yeah, man, come down all the way down. Stop same place. Yeah, stop same place. All right, okay. I'm getting it. Stop, stop. Yeah, just take your time, man. Do next side, yeah. The finger. Yeah. Get off the last little piece there. Okay. So there? Alright, yeah. Okay. So here we are gonna do now. This a piece here, cut off a piece here and cut yourself. So just cut off the middle piece there completely. Yeah. Okay. Make sure do it in a joint. Yeah, man, can't just tear off that, you know. In a joint. Yeah, man, just tear off. Okay. Alright, man. So we'll make a tractor head. We call it trailer head in Jamaica, yeah. I hate to use it. So take off this. Right. Now cut it. Cut off here so now? Yeah. Here so will be the cabin part, right? Where you drive out, sit down. So basically, make a little mark right there, so. Nuh cut it right through, just make a mark. Alright. Okay. So you cut it from here to the mark. Both sides. The side that come so, cut it straight so. Cut it straight so. Yeah, man. So fold this in. No, man, yeah. All the way flat. Fold the right eye joint. Okay. And then do what? Right, right, don't make it go under. Oh, okay. Try. One lower than one. Yeah, try again. You can't, don't worry about that. Don't cut it go no further. Just bring up the part here. Okay. Just take your time and do your thing. And fold it over. Just make sure you're in a straight line. Okay. And the other side. Because you cut go right, go right off. Yeah. But it can work same way. Okay. Alright. Okay. Yeah, fold over the part then. I'm gonna make this be the top part. Fold over this. This can't be the top part. No, because we cut out window, you know. Well, you have to do kind of open space, you know. I know be window. Back the part of the back, okay. Stuff, you know. Cut right here, so now. A lot of pressure on it. Yeah. But why can't I cut it this side? Like how this side can kind of warp and I went down. So I don't have that. No, man, because we cut the window on the truck front. Squeeze on the part. It's a tough part of your problem, so you put everything else up, you know. Okay. So I hope this part that I No, man, you not gonna show, man. You not gonna make no difference. 'Cause that part will fold down. You see? Okay. Alright, and what now? Professional trailer maker, a talk. So now, okay. Okay, professional trailer maker. Yeah, try a thing. Long time I make it. This will be cab part and this will be back part. You see what I'm saying? So what more you do? Take your time, make sure seh you catch your back right with your son. Cut off the top part right there, so. Where you caught the pan? Yeah. All of it? Yeah. Just left a little part here. Which is the part? Left a little part right there. Try and see if you can cut it over. You know what? Make it easier for you. Just cut it right over. This. Cut off the whole of this. You bore first and take your time. Alright. So what you do now, you pull down the part. Stop halfway. Just like in this. Yeah. Then you cut down here. Alright. Go all the way. Yeah, alright, just go on. Cut off the whole line. Cut off the whole line. Cut off the whole line. Yeah. Cut it go right down now. Quarter way. So around here, so. Now look, look. I know, I know. I just want to know how far down I'm going. Like to here? Go ahead and cut it. Yeah. Yeah, to around here. Just cut off the whole thing. The whole thing. So right here? Right here, so. Right there? Try and cut in a straight line. I just need to know where I'm cutting. Alright. I can't really see. Yeah, see. Turn on the box, turn on the box. You continue straight, nice straight line, alright, now. From here? Yeah. Just try to get a straight line. Remember, seh, I chuck your palm out there. Okay. Yeah. So you I chuck your frame out. Wet. Wet. Yeah, we need that. Alright, I'll get the paper towel. Carry piece of Take your time. Remember your mark. Alright, nuh go no further with it, 'cause you almost pass the mark there. No, you nah cut this up. This how fold, you fold this now like right here. So. Okay. Yeah. Alright. So, so I'm just bending it? Yeah. Yeah, we don't know. So yuh fold it with a crease. This how we cap out the man, so and go right Okay. across. So yuh want to cut this, cut right as it comes so. And just make sure yuh even and straight line. And then when I want it look neat, yuh know. Cut that in. Just tell mi, mi cut here so fast. Alright. No, yuh don't want to cut the wood. So this now, yuh do the same thing on the side. So yuh want to left a little back part. Yuh see mi a seh? So just cut this go so. Start from where yuh see the mark here so. And cut it go so. And cut it go so. Okay. Try and see if yuh can stop it. Remember, yuh know, yuh want to get it even, yuh know, yuh don't want one part and yuh want one part. Hold on there. This hard to cut. Take your time and fold it. Yeah. See, yeah, cut each other there. Yeah, now that's how yuh seh fi cut. Yuh just fold it and get the crease. Whip the punch, right? No, crease like this one. That's good? That's good? Yeah, man, that's good. Yeah, I'm gonna go, I'll go, I can go a little further. Well, we go to the nice punch. Oh, okay. Yeah. Okay. Alright. Alright. Yeah. So yuh see the concept, kind of look like a truck, yeah. I know, so this will go up on this, so. Uh-huh. So yuh see the concept right Yeah, this is. It goes on this? Yeah, dem know after this a big tractor head, yuh know. They drive out in here so. That long? And yuh have a trailer park and all that. The trailer park normally you trying to. Yeah. No, trailer park go right here. Oh, so you're gonna cut part of this box? No. Mm-mm. Mo tell her each, man. So what yuh have now? What yuh have now? And we coulda make it shorter, yuh know. I think it would be better if it was a little bit shorter. Oh, yes, sir. Get it a little short. Not so short. Yeah, around right there. Stop halfway. And a trailer head kinda look good. Right there? Yeah, stop it. Okay. I'm going to next same, same. Alright, so. Here, come down. I remember, yuh know, yuh want to try to get it square as possible. I'm trying. Right? I'm trying. Right. Want it in line with this. In front. Alright. I remember. Okay. Now we have to fold this under. Don't cut yourself. It's easier probably to take up one part and back part, right? Yuh see what I'm saying? Tractor. Then yuh fold dem over. Alright. Dem two side. Alright, the good side make dem off. So yuh have something to work. Try and get dem even. This one cut down a little bit more. Yeah. Alright, alright. Try and fold dem even. Alright, yuh a gwaan good, man. Just don't cut yuh finger. Okay. Okay. This a be back a truck part. Oh, okay, got it. See what I say? Yeah. So yuh start from Yeah, and this is the front part. Oh, that's truck, yeah, yeah. So the right So this is the front, and this is the back. Part. Yuh see what I say? Okay. So what hold this down? This, right? Yeah. Yeah, yuh a gwaan good. Fi hold this down now, we have to do just a little improvising. Yuh see what I say? Like? So what we can do? We can staple it down. Yeah, we coulda staple it down. Probably we can But yuh didn't staple it down when yuh was a boy. So what yuh do when yuh was a boy? Glue it, man, with that, some, make out some tape and get some tape, some glue. Yeah, man, yeah. No. Right. Too much. But, yuh know, that's the part right here. You see what I say? Hold on right here. Yeah. So here we go. So that's the better, you know. Hold on. Not down here in the office. That's all right, man. Go off work, boy. Okay. So what do I So what yuh do now? Yuh bore and hole. So yuh So yuh want two, if yuh want, we can put two. Nail we use and bore. Yuh have a nail? Yes, sir, yes, sir. Oh. Once yuh get it through, use this and work. Right there, right? Yeah. When I get it through, yeah. See, that will get you. That look straight. When yuh rip out the wood, yuh know. Mi nah rip it out, just use that first. Hold on, babe, because I You're not making drop off and then you're going to it. Okay. Put it down, put it down, put it down with your finger. That's why I don't want to use it. Let me do this. Like I did with the other side. There it is. You want it tight as possible. No, man, don't use that, man. Use this and work more to work first. No, I'm just trying to get it through first. You know, the easier to get it through when I work more to work. Yeah, but hold the next part that's in the draw through, yeah. I ease out. Like that? Yeah. Try spinning it. Try to get through. Try it. You see that draw, you know, you hold it so and draw it out. Feel free to You see what I say? So we do. Okay. And push out here. Okay. Yeah, it looks a little off, like it want come down that way more. Yeah. But you can widen it out to down there, can't you? can push it over like, yuh know. Yuh see it? Yeah, right. Okay. Kind of so enough good. Alright, run it again, let mi see if it bend up, yuh see it. Yeah, enough space. No. Yuh see it? Smooth. That run smooth and now we change the tire. Alright, we want the tire back now. No, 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 that's why I said in here. Hold on, hold on there. Yuh amount a crack on yuh phone, yuh know. Yuh know. So if yuh spoil it, it depend on yuh own. No, man, we nuh spoil it. Make sure we have our crack dem. We nuh spoil nothing. No, because yuh seh yuh nah use that one there. No, man, we nah use it pon the wheel, we use it pon the top. Oh, okay. Do the board body. Ah. So we can do, push this back some more. That's what I was saying. Alright, now, so we put on the wheel pon the tractor head now. We bore a hole like that. Right here? So. Mi driver, put the cork pon it and see where the best place where it look good. Yeah. Push that one forward. Yeah. But yuh nuh tell mi fi go as low as possible. No, mi nah talk pon the end to it. It look alright, so yuh can bore it, so. Yuh nah put yuh finger so the nail go through the board. No, my finger never did. Alright, see, okay, better, yeah. Yeah. Okay. Alright. What now? So, you can take this out. Yeah. Bore the cork. No, yuh know, take this out. Make it stay in there. Make it stay in. Yeah, remember, same, yuh go do the same thing. Stop. Make it hold. Have enough space. The lower better. Can't go no lower. Okay. So here's the critical part, you know. It is very important so you that you punch a hole exactly in the middle. Okay. So here's a trick. You see, like, all the cork dem have a little dot. Yeah, that little indent in there. You punch a hole exactly in like that. Okay. Where is that thing? Make sure I keep it the same with the cork. Yeah. Push it, push it right. Punch hole exactly in the Push it up through. Okay. You line up with the next hole. You want to come through on the next side now, remember? There it is. You can use that. Yeah, perfect. Exactly pon the dot. That way you get the hole and wheel around smooth. And that nah run, and, you know, free enough. Yeah, right there. Slow down, Keith. Yeah, that look like it's supposed to alright, you know. Tight. Free. Alright, so to set it back up and use the line, you use the axle line up here. Let's get the next one. And then this is the half end. You put this on. Push over. What, the one the half? Yeah, this is the half too. You can't do it in your hand, Keith, but put it on the ground and look on the dot. Not the ground, on the counter. Yeah, put it on the counter. That's why I was trying to measure it. And line up right like that. It's right in the dot. Yeah, but then when the half. You see how that look? You see seh. Try and get dem on the straight. You see seh you coulda go down low. You nah rush too much, you nah slow down and take your time, man. It's at the bottom, see? I'll tell you next secret today. You see if you want it as low as possible. Put dem on the double wheel. Hold on. You bore it right in a crease. Yeah. But probably too hard for you still. Get too straight this one. But I saw we now want to bore it right in a crease. Okay. And then when you work it back here. Okay. Hopefully, like the bore that one is already, hopefully, just bore same way. Yeah, you fit a little half. Yeah, make your mark. Because we no double, you know, we just get a bit much problem with it. You see what I'm saying? Okay, we take a trucking business seriously. Yeah, man. Man, you know what? Do your thing right, man. When we do it, we do it. We take it serious, you know, man. Very serious. Yeah, man. Yes, sir. All about work. Yeah, but that's nice to go buy one truck. Right. Seriously. What about work if you don't know what you do? When you know what you do, a simple thing, man. So now you just push on your wheel, man. So what go work for the truck? No, man, we done done it long time, man. Take your time, take your time. I can't take Professional truck maker, you know. The hole's not big enough. Amateur. You pull out the hole a little bit. And the hole look. Right, no, it's too big, yeah. Does it matter which way it go on? Yeah, that way. Yuh nuh want it go. We can use di nail now with it, with it. So as a long this a go be? We can use di nail. Oh. Use di nail. Yuh don't want too much of this push out. Use di nail. Okay. Yeah. Like how, no, like how this thing is already. Yuh can push di nail and try. See, like we have pointed it. Yeah. That one easier fi go on. So just do it like this. Can get it fi go through and see more. Push it all di way down. Alright, yuh don't want it too tight, because if it too tight pon di box, it nah go roll good. Yuh see what I'm saying? Yeah. See that? Yeah. That good enough. Yuh don't want it far than that at all, at all. Okay. Okay. I look pon it. Okay. So how it a wobble so? Eh? Enough. No, man, yuh can't lean pon di stick, man. See, that's just straight. Can give alignment. Alignment, yuh want alignment. Pay attention to your garage over there, so. You understand? Yuh want line up. Now look over here, so before we go on. Right, look at this. This fire. Want it a little bit more? Widen it out. Yeah, it a run. It a run nice. Yeah. All right. All right. Yeah. Perfect. Yeah. So here we are now. Yeah. Put him down pon di ground. We a go down di all way. Eh? Di all way? No, run di all way. Come here, come here. Run di all way. Come here. This not too smooth. Can get over a little weight tonight. Eh? Alright, it a run, man. It a run, man. Yuh have to keep it, yuh can't hold it up so much, too much. Yuh have to go along di string and stay in front of it. Yuh have to stay in front of it when yuh draw it. Yeah. Hold on, yeah. Yuh see mi a seh? Papa! Papa! Just like the engine, the engine brakes. Go on. Oh my God. Go on. How yuh mean? Man, change di gear, change di gear. This is super cool. What yuh think about it? That's cool. I love it. The box truck. Yeah, man, that's what we do. I made my first. This is how we grow up. We never have no PlayStation. We never have no Xbox. Xbox. We never have no cell phone. We not even have a house phone. You see what I say? So this is how we used to have our fun. You know, we make dem little thing here, and we make we skate. You see what I say? And so we enjoy ourselves as our childhood, man. And we nuh miss it fi di world. We have di chance to do it over again. That's something I want. Very creative. Yeah. You know? It is super creative. Yeah, man. How yuh mean, man? Creative, man. Yeah, man, that's how we do it, man. Super creative. You look good. Yeah. Yeah, fi yuh first time. Yeah. Yeah. Hey, real good. It's real good, man. Mi like di design there, you know. Mi like di long front. Yeah. Cool. Yeah, man, look good, man. You look good. I don't want to. How are you, ladies? I don't want to throw it out. Yuh nuh throw it out. Yuh nuh have no work in di office. Oh, yuh think I bring that out? Put it by your desk. Put it by your desk in di office. Put it by your desk. You're right. Yeah, yeah, that run good, man. Perfect. Hey, brother, get outside. Who said you have a trailer, brother? Brother love it.